الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله, АллахӀан хастам бу тховса 12-гӀа терхьаш дӀадойла вай АллахӀан инаятамца. Тховса цхьа кӀеззига дин долуш долу хаттаршна жоп луш хир ду вайн къамел. Мархий бутт болуш вицвелла дийнахь, марха долчу заман чохь вуззаца яа миъча марха дугӀий аьлла хаттар ду. Ахь кӀеззиг кхаьллинехь, дуккха кхаьллинехь, вицвелла и хьоьгара даьллехь, марха дугӀуш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь хьадис ду: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب». Нагахь марха долуш вицвелла яа а йиънехь, мала а меллинехь, «فليتم صومه», шен и марха цо кхидӀа кхобийла, «فإنما أطعمه الله وسقاه», баккъалла АллахӀо яа а йина цунна, мала а йина цунна, аьлла хьадис ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисо гойту вайна, марха долуш долчу адамо фарз марха хуьлийла иза мархий бутт чохь кхобуш, я фарз марха доькъуш хуьлийла цо кхечу хенан чохь, я муьлхха суннат марха кхобуш хуьлийла иза, вицвелла цо хӀума кхаьллинехь, я цо цхьаъ меллехь, цуьнан марха дугӀуш ца хилар. Муххале АллахӀо цунна яа йина ю иза, мала а йина цунна аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа хаттар ду, марха долуш долчу адамана цхьаъ цо йиънарг ла а ца лайна, отравление хилча, и Ӏаьттича, цуьнан марха дугӀу я ца дугӀу? Пайхамар цу хьокъехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ذرعه قيء وهو صائم», багахь марха долуш, шен лаамца доцуш Ӏаьттинарг мила валахь, «فليس عليه قضاء», цо и марха декха а ца деза, «وإن استقاء فليقض», нагахь санна шен лаамца ша Ӏаьттинехь, тӀаккха и марха цо доькхур ду аьлла. И бохург ду, отравление хилла хуьлийла иза, я муьлхха бахьанца шен лаамца а доцуш адам Ӏаьттинехь, и марха цо декха дезаш дац, кхидӀа кхаьбча вела иза. Амма шен лаамца цо и динехь, ша Ӏетто а гӀерташ цо и динехь, тӀаккха иштта Ӏаьттича марха декха дезаш ду цунна, доьхна лоруш ду цунна. КхозлагӀа хаттар ду, вижина Ӏаш волуш, вижина Ӏаш волчунна гӀенахь лийчар тӀедожаро марха дохадо, ца дохадо. Вижина Ӏаш волуш, доккха лийчар тӀедоьжна долуш долу адам, стаг, зуда а башхалла яц, иза цунна лаамца хилла а дац, цундела цунна марха дохуш дац, и марха шен дегӀа тӀера хи а даьккхина, лийча а лийчина, кхидӀа шен марха кхаьбча, и марха лоруш ду цунна. Амма цо шен лаамца, цуьнгара шен лаамца и даьллехь, тӀаккха и марха дохуш ду цунна. Лийчар тӀедожош доцуш делахь, гӀенахь лийчар тӀедожош долу адам кхоллуш долу хи а доцуш, цул хьалхара долуш долу хи адаман гучудаьллехь, цунна марха духу ца духу хаттар ду. И хи гучудаьлчий духуш дац цунна марха, амма ламаз а эцна, шен бехке меттиг шен бедар цӀанна а йина, ламаз а эцна, ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат ду цунна. Пайхамаран девешин кӀант Ӏеласа, радияллаху Ӏанху ва саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена пайхамарегара эхь хетча, цхьана сахьабичунна тӀе а диллина, и хаттар пайхамарна тӀедахьийтина аьлла ду. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта жоп делла цунна: шен Ӏаврат, ша долу Ӏаврате шен бедар цӀанна а йина, ламаз а эцна, ши ракаӀат суннат ламаз дойла аьлла. Суннат ду и дар. ГӀенахь хӀума гарца хуьлийла иза, или цунна цхьа хӀума дага а деана хилла хуьлийла иза, башхалла яц. И бер кхоллуш долу хи цуьнан чуьра арадаьлла дацахь, марха духуш дац цунна, цо шен лаамца арадаьккхина дацахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хийлаза шен зударшна багахь марха а долуш, мара юлуш хилла аьлла а ду цо, барт баьккхина аьлла а ду цо, цо марха дохош дац цунна. عن عائشة رضي الله عنها, пайхамар зудчуьнгара Ӏайшатах лаьцна дийцина ду, Ӏайшат цуьнан зударшна юкъахь уггар жиманиг хилла ю. قالت, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يقبل ويبشر وهو صائم, Шайх цхьанна барт а баккхара цо, мара а йоьллара цо, шен багахь марха а долуш боху. «وكان أملككم لإربه», шен шахӀватта шоьлла чӀогӀа дола деш вара иза. Цунна шен шахӀватан дола дан дика хаьара, цуьнгара и далара, цуьнан марха а ца духара. Пайхамар санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн шахӀватан дола хьо далур долуш валахьа, ахьа иза дарх хьа а ца дугӀу боху маьӀна ду иза. Но хьо хьайх шек валахь, духаран кхерам балахь, шахӀват меттах а даьлла, мархан зе хиларан кхерам бу аьлла хьайн шек валахьа, йиш яц и дан. Ларвала везаш ву цу хӀуманах. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийлаза марха кхобуш стаг ву-кх, ма декъаза хьал ду-кх цуьнан боху, и мархин бутт тӀе а беана, и дийна а волуш, могуш а волуш, маьрша а волуш, новкъахь а воцуш, и мархин бутт цунна тӀе а беанехь, и мархин бутт чекх а баьллехь, АллахӀа цуьнан геч ца динехь, ма декъаза хьал ду-кх цуьнан боху. Мархин бутт чохь АллахӀа инзаре дукха халкъ хьалдуьтуш ду шен Ӏазапах. Жоьжахатин баланах хьалдуьтуш ду АллахӀа дукха халкъ. И ша болу мархин бутт хьуна, хьо дийна а волуш, хьо дийна а, маьрша а волуш хьуна тӀехула чекхбаьллехь, и кхаба а ахь ца кхаьбнехь, я марханаш а ца кхаьбнехь, я буьйсанна ламаз а ца динехь, я Деле а ца хьехинехь, и марха обычный кхин болуш болу бутт санна цунна хьуна уллехула чекхбаьлла дӀабаханехьа, ма декъаза хьал ду-кх цунна боху. Ма гӀийла хьал ду-кх цуьнгахь боху. Дела мархин бутт цунна хьурмат дан деза, и марха духур ду аьлла шеко йолу хӀуманах ларвала а веза шен ницкъ кхочу барамехь. Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайн, ша реза воцучу хӀуманах лардойла вай дерриге. والحمد لله رب العالمين.